Bros. Mommy's house. And you sit down for mommy's bed. The person pushing mommy. Mommy push person. Person push mommy. Oh, yeah, now, small time, mommy. Position, position for bed. The man just say, "Look, kerewa, kewa, kerewa, ho. Kerewa, kewa, kerewa, wa. Hold on, hold on, hold on. Kewa, kerewa." Hold on me. Omo, the position, the way this guy dey. Oh boy. I dey show you my next work if comedy no work. And the next work be that. This country, the way they go so. The way they go so. 2025, my year of you do me, I do you. Press anybody neck, nothing concern me. But e dey pepper us. Sure? Acapella now dey talk about gospel song. Say the way they take dey sing for church. Ah, the bros still dey wonder whether na borrow, say borrow go fresh. Ah, ah, fine. But I tell una many years ago, say I go fine now. I tell una before. Nobody is ugly, we are just broke. If money enter your hand, level go change. No vex. I just soft. No vex. So as I dey talk, see, e dey talk about music, and na the truth na e dey talk. The way songs be then and the way e be now. Na so prayer sef, the way e be then and the way prayer be now. Before, you don see prayer. Now, na Ajebo way now. You will lift up your hands as we pray. You say, "Oh God, protect my going out and my coming in." English just start, "Father, protect me. Don't let the enemies to see me." It is sweet. Then we'll go further. Every demon running after your family, pray for God to destroy them. You hear, "Oh, every demon." All the Gen Z na the worst. "Demon, look at you. You can't do anything." Oh, demon, die, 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 die. Before, you know the way our prayer dey be. Number one, English wey dey like that. The pastor dey stand like this. As we pray, you will say, "Ah, God." We don pray one day wey pastor say, "Turn to your neighbor, ask your neighbor, 'Neighbor, can you pray like a madman?'" First time wey I dey come church. As he talk the word, I turn back, make I waka dey go. Pastor say, "Lock the door." The next thing wey I hear, "Can you pray like," people dey ask their neighbor, "Can you pray like a madman? Can you pray like a madman?" I no know say who stand near me. Na real madman wey dodge from outside come. As I ask the guy, "Can you pray like a madman?" The guy look me like this. So say no, I for change seat. Pastor say, "Are you ready now?" We say, "We are ready." He said, "Now hold your neighbor. You are going to pray." Say, "Father, bless my life." Oh yeah, all of us. "Father, bless me." I close eye. I know this as I do, "Bless me." My neck dey tight. E no tey, madman just carry me. I dey shout, "Ah!" Pastor said the demons are crying out. I dey try explain, no be demon, I die, I wan die. So demons are crying. Madman use me flog table. Boah! I dey cry. Pastor say, "In Jesus' name," people say, "Amen." Me na cry, I take answer. Amen. E no tey now, pastor say, "We are still going to take the prayer point." I need somebody that can pray like a madman. Now look the guy. Go meet him. That madman climb altar. Pastor see person dey waka like this. He see the house and say, "Can you pray like a madman?" The pastor say, "Let us pray." Now I hold the guy. He say, "You're going to pray." Say, "Oh God, bless my family." Everybody pray, "Father, bless my family." I no pray. I open eye, dey look. Because I know say wetin they do me, they must do am. As they do, they go, "Father," madman just carry pastor. Wah! Take pastor flog offering box. Wah! The pastor shout, "Ah!" I said, "That is a shout of victory." Na turn by turn, no be me you go kill. See, I dey tell you the truth. Next year, I can be like talk about our president now. I don find solution. Next year, I'm sorry, this year, make we pick one stadium. Na stadium we need to use. We gather for the stadium, call media houses or media house, make dem come video us. Na something we just need to talk that day. Wetin we wan talk now? Make we beg Mr. President, make we beg am. Make we tell am say some of us no dey around during the election time. Some of us no dey true true if we wan really check am. Because during election time, na cause this thing because the curse wey dem too curse am. Nothing wey dem no tell that man. Some people dey sing, hand dey shake, leg dey shake. Baba wey no well, e dey say me loco. Since when e enter, na we dey shake, na we dey shake now. Na die, na die we dey. Everything don cost, everything don cost, na die. I no joke, I no joke. I no dey around the election time, I no dey. Make dem point the people wey dey do am, make dem suffer them. I no, you dey, you dey, you dey, I no dey now, I no dey. Me and my family no dey, I no dey around. Which kind wahala be this? Things don cost. See this December wey pass. I just wan ask abeg, how much dem dey sell onions for Benin here? For Lagos, if you dey go buy onions, you dey carry two mopo with gun. Because dem fit kidnap you, kidnap onions. Things don cost. How much be bag of rice? Abi answer me, how much be bag of rice? Una no dey answer me. How much be bag of rice? 140. Okay. This December wey pass, how much be fowl? Fowl. 35,000. Some place na 40. Some place na 45. One guy waka go meet one woman during Christmas time. He say, "Madam, abeg, you get fowl wey motor jam? I dey like anything wey dey get accident, abeg. Or you get fowl wey dey poison, wey dey poison, no worry, I go." I say, the way e be now, everything don red, everything don red. Country tell us say anywhere wey you see food, make you chop. Since wey dem make that announcement, when last you chop or drink? Ask yourself the truth. When last you chop or drink? Yesterday I sleep, I see food serving demon dey cry. Na me that I say, "Why you dey cry?" He say, "No food to chop." Hungry dey, I swear. Hungry dey. Another thing wey happen for December. You see anybody wey get Apollo for highway don see shege? I swear. Na some things dem wey you no know na be that. Some dey say, "I go commit suicide, I go commit suicide." Everything don cost. The thing wey you take wan take commit suicide, e don cost. One guy waka go, wan go buy rope, make take hang himself. Dem say rope na 35,000. The guy say, "For rope to die." The woman say, "If you need the one, you go comot your head once. That one na 150." The guy turn back, waka dey go. The woman say, "You no buy again?" The guy turn look the woman. He say, "I get 35,000, I wan die. I go use 35,000 kill myself. That death cost." Another major thing wey you know, rat. How much be rat poison now? Rat poison, 16,500 for rat. The guy say, "Na rat I wan kill." The woman say, "Yes. I get the one wey dey kill lion. That one na 2.2." The guy waka dey go. The woman say, "You no buy again?" The guy say, "Wetin the rat do me? Why I go kill am? Let me and I dey stay." If hungry beat am, only one go go outside. I swear down, I don tell people, listen to me. You no get money, you dey pray for long life. Who want to dey feed you? If you wan die, die. No stress us. Now the major thing wey I wan really explain, I mean, is all the men look me. 2025, we no need to disgrace ourselves. We no need to disgrace our family. Now I wan talk so. Women, check women. If women dey do things, dem dey come. If woman dey come now, noise no dey dey. As the fire woman, she wan come, go dey. Once you just hear, she don come. Men, we need to copy them. More dey copy them. Men dey disgrace us. See one man yesterday, you wan come. 31st night, you wan come to the end, as you got the fire. As you wan come. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Another stupid thing wey some of us dey do. My God, you say, okay, I dey talk things wey you dey do, abi? E get one guy for Lagos, if the guy wan come as e dey fire, the next one go hear, he wan come like, na Akpororo. I am the craziest of them all. Bros, number one, no be, wait, I no dey fear casino. I no dey fear who sponsor am. Normally, no go bring me, so I go do 10 minutes. I no go do 10 minutes. I'm gonna talk past 10 minutes. Na normal now. Abi? I dey the bill. I dey the bill of the show. You see me? You go know say I come to call. Na so the matter be. This pikin never sleep. Because I dey do like this, the way this pikin take dey happy. Madam, just know say you born ashawo, you don born now. I dey do like this, pikin dey rejoice. For him mind, oh, brand ambassador. See yourself. Wetin be my name? Bini, I wan hear you. Wetin be my name? Oga, nothing concern me. My own, I come show, I enjoy myself. Na so e dey do me. Na the way e dey do me be that. I continue the knacking. Men, this measure una wan talk. My pastor go catch our head usher for hotel, all because of the way take dey come. Pastor know say na him. As the guy dey fire, swa, twe, ba, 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 ba. As he wan come, wetin we hear na? We hear pastor take enter, na when he shout, "Pray!" Pastor break the door, enter. Hallelujah go kill you. Eat your. Which one be no get am? I dey fear you, Nedu. Bros, you know why I face another place dey talk to you? Because wetin you do, wetin you wan spray so you need am, no stress me. That's why I face that side. You no get am. E no get sense again. I dey come. Nedu, make I no vex. You and casino, make una give me more five. I go do 5 minutes more. No vex. Five. Five. Come. Wait, make una wait. I don talk this thing before. Give me time for, come on. You dey spoil my performance, Nedu. If una wan edit, make una cut this place comot. Then we go back to the show. Who dey talk to? Bros, no be you I dey talk. You? I go talk to who dem don curse. If you love Akpororo, make some noise. No be me. Oh, no, no, no. DJ, thank you. I swear, there is no song wey dey turn you on. Mumu, mumu, say, e dey shake me o. As I call am mumu, he say, "Guy, na me now." The mumu for Benin, na me. Na me dem dey talk about. My brother, leave me. Abeg, I wan talk. I face this side. This my work, eh? I don't know why. Crazy fans dem I get, I swear. Na money be that o. Dem wan give me money. Oh, you see? You see? 200K. And dem wan make I comot before. So, oga, you dey wait when dem tell me say make I comot, you come give me the money. Oya, abeg, make una help me, I still need help. You dey hear? Well, that thing makes sense o. We need help. All of us. If you love Akpororo, make some noise! Benin City, still backstage. There's talker in the Bobrisky. I don't know if una dey hear about Bobrisky again. Don go, don go. Very Dark Man, bastard. Very Dark Man, na him quench that guy o. Very Dark Man. Nobody watch Big Brother. Everybody dey watch Very Dark Man. The day when Very Dark Man enter House of Assembly, if you see where Honourable dey delete their sex video. Honourable, delete your sex video. We don't know if this boy is going to get our nude now. One man dey delete, no agree delete. He say, "Wipe your phone, wipe your phone." He say, "I cannot wipe it." He say, "Hey, wipe it now." He say, "This year budget is there." He say, "Wipe it." You can re-download the year budget. If they post my prick, can you re-download my prick? Superstar! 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 I'm the biggie, biggie, dun, da, da. The biggie, biggie dan dada. The biggie biggie dan dada. You suppose call him a boss. Imoy, the biggie dan dada. Hey. How una dey now? Thank you. I love you. I love you. I love you. Benin, una too show love. God go bless una. Thank you so much. Casino is a bastard. Very foolish goat. If stage never fall for two comedian head, make dem die. Other no get sense. Everybody dey do show, dey do stage. You reach your turn, you go do waterboard. Anything wey just concern where water dey pass, na im concern. Anything wey just resemble where sperm fit pass, na im Casino dey do. See vein, all these things, na im represent wetin dey prick. I don do show 1 hour plus, so I just come crack some music, just comot. Because Casino very fertile, Casino very fertile goat o. That's what Therese, our governor, very fertile. Casino, if Casino tell your wife, "How are you?" Wife go carry belle. If you tell your wife, say, "Mwah," wife go carry belle. Anything, anytime Casino, yeah, I marry before Casino. 1 year later, na Casino marry. I get two children, Casino get four. He wan kill the wife. Every show, Casino first show, his wife carry small pikin come. His second show, he bring small pikin. His third show, he bring small pikin. He go reach like Casino go dey do show, na his children go dey regular. Casino do dey fuck. Let this woman rest. Na make he go marry the wife from Kogi o. Before the people cross water go complain, his wife don born. Wan kill the woman. Very fertile. And we just dey talk about say, dey talk about this one now. The ones wey born for Benin, na we dey talk. Nobody dey talk about the one for Oghara. Make God no go let something happen to am. Na that time this the first daughter go know say na she be last born. Awa, if something happen to Casino, Iwenosa go know say before there was Iwenosa, there was Nosakhare. Casino, very fertile. I'm talking about sex. Benin na the sex o. The day wey dem born Jesus, hotel fully booked for Jesus birthday. Make dem say una no dey respect Nigeria. Independence Day, hotel fully booked. Democracy Day, hotel fully booked. Children's Day, na children dey sleep with children. The day wey dem born Jesus, na hotel fully, hotel. The day wey dem born Jesus, go, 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 go. Hotel full. Somebody still get mind, still carry girl, dey tell the girl say, "Lie down, like who dem crucify." Hold on now. Wetin dey worry una for this Benin? You don do. Wetin dey worry una? This one una go dey church on Christmas Day. Person suppose go church. Hallelujah, hallelujah. Una dey hotel dey shout, "Obule, obule." Wetin dey worry una? And later you come go now, go dey pray for church, say, "God, take me to heaven on your second coming." And the day wey dem born am, you come four times. The video, hey. No respect for God at all. Una too like sex. You go post show for this Benin, post show, post show, post show, post show. Nobody go talk about your show. Just post one girl wey get big nyash. Alpha, make dem pass this one give me now. Like say na igbo. Na so I post one girl wey get big nyash. The girl don die. Now write RIP. One idiot see, I no read the caption. He say, "Make dem still give me this one now." Now I say, "You wan sleep with dead body?" He look the thing, I say, "Shit, I don fuck up." 1 minute later, now he message me again. "Alpha, make dem still give me in case I die." Una too say so. Hold on now. That one sharp sharp. Adifa, how are you? Una don make, dem don make Christmas cost o. The first Christmas wey for WhatsApp status, four family post one stew. People dey post stew wey dem no cook. Christmas don dey expensive. This Christmas now, I carry my children go playground, playground. I carry my pikin go playground. Dem say to enter playground, 70,000. Play wey dem dey beat us put. That time, na we dey play, play, play. We play sotey dem say, "If you reach house again, if you reach house this time, we go kill you." Na 70,000. I no just bother. I just carry my pikin come opposite the playground. I say, "Turn like your daddy." I dey turn, the pikin dey turn. Other children come join us dey turn. As we dey turn, I turn my pikin, now e fall. He say, "Daddy, I'm tired." I say, "Let's go home." He play, abi he no play? Any pikin wey wan give me stress this year, I'll use that take turn am. Na the craze. Play. I wan buy toy for my pikin. Toy, jeep, eh? Opue. Dem like opue for Benin. I wan buy toy for my pikin. Jeep, jeep. Dem say jeep to buy baby jeep wey no carry my pikin reach the destination. Jeep wey dem dey drive for compound. Dem say 400,000. Jeep wey my pikin wan take play. When we small, na we dey play. I no remember I go up. Up I go. Nothing we no take dey play. Even if dem dey teach us, we dey use am take dey play. Two times one na two, two times two, four. Na we dey create our play by ourselves. We no dey look for one buy jeep for us. If you wan play, just comot. Very simple. Go look for mango, mango leaf. Mango leaf. Na you go create your toy. Very simple. Cut here comot. Cut here comot. Then look for better sharp broom. Chook for the middle. Play. Make Christmas up. And no matter how una sex reach for this town, no matter how una sex reach for this town, Casino dey talk about that four women, four man, 400 women. Una no fit sex reach that Equatorial Guinea man, eh? That man dey sex. Then, Tares, I talk to Okpebholo. I see what you can do. No mind them. Na you be the Akpakomiza of comedy. The Okpebholo of joke. Man, that guy wey dey, the Equatorial Guinea guy, that guy dey sex o. 400 women in 2 months. How many potato Casino VIP? 400. He sleep with Casino publicity. Oh, hold on. That man dey, but no matter how you sex reach in this life, no matter anything you sabi do, person dey wey do am pass you. That's King Solomon. Solo, Solo na him sex. Solo name na Solo. Him real name na Solo. He sex. You know why they call am Solomon? Anybody wey he meet, whether you be deaf and dumb, you must mourn. Na be that King Solomon. Solo, Solo na him start to dey wear jalabia now. Solo no dey wear anything under this. He go just dey waka for compound. He go so be this, they'll say Rita. Rita na my wife. He say yeah, whole war. King Solomon, nothing no pass. King Solomon. Video, no evidence. Solo no get video. Solo no get video. Solo, you say Rita whole war. Na be yeah, yeah. Na Solo start quickie. Yeah, Solo don go. Solo mama nwa uma. Solo, all this one they say Songs of Solomon, Songs of Solomon. Na lie o. The real Song of Solomon, na one of his wives sing am, but e no dey Bible. Solo mama nwa uma, mama ra, mama ra, mama ra. Na do ma shout Solo, Solo eh. Normally, I wish I be artist, I suppose, but as a comedian, Solo, sex. Una too like sex. I'm talking about all these sex things, eh? That's why I dey vex for all those homosexual people. If you be here, you be homosexual, thunder go fire you in Jesus' name. Bastard people, but they get money, oh. You homosexual for dey see money. Na God save me, one almost sleep with me, oh. When I dey sell ticket for my show, the hotel where I lodge, one man just meet me say, "Hello, I see the way you dress, I like your ways and everything. What do you do for a living?" I say, "I'm a comedian." He say, "Wow. Have you ever used any other opportunity around your body?" I said, "What opportunity? From behind?" I said, "Will you stop that? What's the meaning of that?" I said, "Ah, come on. What do you say?" I said, "I'm selling table for my shows." "Uh-huh. What are you talking about? Come to the room, let me show you love." I said, "God will punish you. Thunder will fire you." Now the man said, "Shh. I want to buy six tables." I don't know when I tell the man, I say, "Please, do you have condom? This is my first time." Homosexual, they be idiot o. You know say Gistlover recently. That's why these people, Bobrisky. I don't know if they hear about Bobrisky again. Don go, don go. Very Dark Man, bastard. Very Dark Man, na him quench that guy. Very Dark Man. Nobody watch Big Brother. Everybody dey watch Very Dark Man. The day when Very Dark Man enter House of Assembly, if you see where Honorable dey delete their sex video. "Honorable, delete your sex video. We don't know if this boy is going to get our nude now." One man dey delete, no agree delete. He say, "Wipe your phone, wipe your phone." He say, "I cannot wipe it." He say, "Hey, wipe it now." He say, "This year budget is there." He say, "Wipe it. You can re-download the year budget. If they post my prick, can you re-download my prick?" All of them, if you very, my brother, Bobrisky, that's why in this life, you no need to trust anybody. Even you wey be woman wey dey behave like man, no trust yourself. Na because of Bobrisky, Idris go jail. Now Bobrisky don come out for jail. Idris na ex-convict. Bro, this world is very dark, man. People People learn. Very bad. And you will learn the hard way. Listen, hold on, no dey clap. Oh, hold on, huh? This homosexual thing, eh? You know say Gistlover recently come dey post all these homosexual people name. Say this one homosexual, Rehab, I see you. This one homosexual, this one homosexual. I come imagine say as the Gistlover now come collaborate with Nigerian government. Dem come say if the list don complete, make dem submit am give government. As Gistlover come post all the name, dem come say, "Government o, see the list of homosexual for Nigeria o." Government come say, "Okay, for us to sanitize Nigeria, make dem push all the homosexual go Canada. They should never return back to Nigeria again." Say any homosexual wey dem catch, straight to Canada. Na that time you go know say homosexual full this country. As you dey call Casino show, all those bouncers go say, "Where is your ticket? You can't enter till you enter." That guy wey dey shout, "No mind dem, follow Kpobolo." Na that time you go know say na only visa that guy need. As people dey say, "Calm down. No mind them." My brother, in all you do, try and make money. Money is everything. They say money is the root of all evil. Poverty itself is evil. Make money. What are you telling me? If you don't make money, that person go take embarrass you. When you make money, nobody go fit embarrass you. Ah, Casino, dem dey do dorime for your show. And so when this girl small that time, they say, "What do you want to be in the future?" He say, "Pilot." See you now. You no get sense again. Hold on. Now, but hold on, hold on, hold on. Make I do this one, make I comot. No time. Make money. When I no get money, Taras, listen to this joke o. If you no get money, na dem tell you say you must call your in-law village, come do marriage o. If you get money, nobody go tell you like that. When I wan marry, my father-in-law, Ughelli people wey God go punish. They say I must come Ughelli, is their culture. There's in the Bible, I say their culture and tradition to come to Ughelli, to come and do marriage. If you don't come to our this thing, we will not give you our wife because I no get money. On our way to Ughelli, I come go rent Corolla. I be like Obama wey wan go marry. Corolla accident. One of our guy get accident 14 times. That is an assault. I come down, I count am. Hold on now. As I reach there, anything for you to know say my father-in-law no get money. Anything wey I wan pay for, you say convert it to yam. My father-in-law like yam. I come dey say, "Abi na yam that I yam daughter." Convert it to yam. Convert it to yam. But when you get money, that rubbish will stop. When Davido marry, Davido got married to a first daughter from the east. And once you wan marry Ada, you must go to the east. You must go to the east. But because say Davido get money, East Igbo people, our tradition, you must come to east. I will come to east. But see money now. Because of Davido get money, all the east enter bus. Tradition dey front, culture dey middle. Na chief priest dey drive. Please, good night, ladies and gentlemen. My name is MC Edo Pikin. Make some noise for MC Edo Pikin. Nothing wey dey embarrass man for this life like make your fellow man hold your hand for club, dey tell bouncer he's with me. Ah, God. Lebrosika telaha. He's with me. Then you come dey double confirm so that dem no go forget you when you wan go piss. Because if you piss, you fit to no come back. Na you come dey tell the bouncer, "I'm with him." Oh God. Ladies and gentlemen, Benin City, show some love. Make some noise for MC Passion! Ladies and gentlemen, this is MC Casino, King of Jokes. My podcast, I have a lot to say. They get money. Hey God. Benin, what's up? Hey God. Happy New Year. DJ, you dey fuck up. No say as na New Year wey dem just call me. If I just dey play wetin be Christian song, if I play Obile, Obile. Either you play Obile or you play Abina for Kapina, everywhere go high. That dey get ginger. Obile, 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 Ginger. Obile, Obile, everywhere ginger. Obile, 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 Obile. Dey killer. Happy New Year. 2025 go rugged. I pity patient dog. Na ulcer go kill am. You see this year, if you knock door, dem no open for you, pass window. Pass window. 'Cause the country dey rugged dey go. We dey here, Prime Minister of India come see Tinubu. He come with him assistant. Tinubu come with your assistant. They discuss wetin they wan do. Prime Minister of India assistant carry biro, dey write everything wey dem say they wan do. Tinubu assistant no hold biro, e no hold paper, e no write anything. E know say everything wey dem dey talk, dem no go do am. If he write, dem sack am. E be like say e no know. If dem go sack am o. E know who you dey follow. E just understand im country. Una no hear wetin happen for Ghana? Everywhere don rugged o. Ghana send 12 cripple to Norway for Paralympic sports. Dem sleep, wake up, dem no see one cripple. Wheelchair, wheelchair, dem no see one. People wey get legs start to dey find cripple for Norway. Cripple see heaven, dem vow never to go back to hell. Government of Ghana send five representatives make dem go investigate where cripple go. When the five reach, dem lost. Oh God, abeg o. Una no hear wetin happen for Aba? Woman wey dey do contribution ajo from January to November, collect people money. December, na she say she don lose memory o. Say she no dey recognize anybody again o. God abeg o. E say e no know her husband. Dem say your husband. E say e no know. Hey. If my money dey with that woman, she go know me. On God, she go know me. I give you money January to November, you know me. December, you lose memory. You go lose your life. You dey craze? For this country, Nigeria don rugged now. Everybody don know. If you don travel abroad, you go know wetin I dey talk about. Canada, wey I go open my eye. I see my friend son account balance. Pikin wey dey 4 years, 4 years. Money wey dem dey pay from the day wey dem born am. Free school till secondary. Pikin, from the day wey dem born am, country dey owe am. Nigeria, from the day wey dem born you, you dey owe. That's why Nigeria now, children wey dey 12 years now don dey get BP. Our government need to make medicine for BP free. Children get BP. Them and their papa dey under pressure to make am. I visit Canada Zoo. If you see animal, fresh. I see lion. Lion dey speak English. Na lie, na lie. That one na lie. But if you see the lion, e fine, big. Then they give am live goat. As dem throw the goat, lion tear am, chop. Una don go Benin Zoo? Una zoo, una don go? From far, think say na dog. Na me dey tell the person, why una go put dog for zoo? He say na lion. Meat cost, so he don lose weight. Eh? I say release am, na lion. Say, pa, tell them o. Na die I dey o. Before I come out, give the lion 5,000. Make e take see front. Our government release all animal, make dem go back to their parents o. Nigeria no be for zoo o. Zoo no go work here o. I hear say for Jos now, lion wey dey zoo now don dey lick mango for Jos. E don red o. E don go Ibadan Zoo. Ibadan Zoo now, I go see lion dey chop roasted corn. I swear, I near the lion. Lion ask me whether I get pear. I swear, go now. Go Ibadan Zoo, throw corn, e go catch am. E don red, everywhere don tough. Nigeria no get middle class again o. It's either you are rich or you are poor. And you go dey think say if you no get money, people no go know. Dem know. People know. Go club now. Go club. From far, bouncer go just. Na you go dey tell your friend, you tell am about me. Bouncer know, poverty be like ID card. As you dey come, dem know, dem dey see am. Poverty go dey make you lose stamina. You no fit waka well. That's why they say if you are broke, dress well. You get the way you go dress, devil go tell you make am when he dey sleep. Dress well. Dressing get attitude, e get power. I dey like big man life. Big man go buy motor, when he drive reach where they go just press remote. Quick, quick. Just dey go. Poor man, you try buy car at the age of 55. First of all, you no dey trust remote. Remote too small for you to trust. Eh? You buy car after 56 years of your life, you come dey depend on one small remote to just do pim, then you dey go. No, poor man, as he reach where he dey go, he go first use him hand central lock, pim. Then he go come down, back am up with remote, pim pim. Then he go go round the car, dey check the door one by one, like who wan do sacrifice. God, abeg o, poverty, poverty bad. Nothing wey dey embarrass man for this life like make your fellow man hold your hand for club, dey tell bouncer he's with me. Ah, God. Lebrosika telaha. He's with me. Then you come dey double confirm so that dem no go forget you when you wan go piss. Because if you piss, you fit to no come back. Na you come dey tell the bouncer, "I'm with him." Oh God. They need to try for Nigeria. That lion own, they need to try release those animals. You know wetin be lion? Lion dey powerful wey dem say no matter how bush do this one, lion no fit chop grass. Lion dey powerful so tey dem attach am to God name, the lion of the tribe of Lebrosi Katela, the lion of the tribe of Judah. Nigeria no get middle class again. It's either you rich or you are poor. If you get problem with rich man, you are finished. Because dem dey reserve money for court case. Then you reserve money for your destiny. 2014, me and one big man get problem. I tell the man, "I will sue you and you will rot in jail." Wetin dey give me morale? 600,000. Lawyer say 150. I give lawyer 80,000 to balance 70. We enter court, I fold leg. I tell my lawyer, "Fire down. Who are you?" Dem start case. For my mind, that day I go win. Then the next day, the big man go rot in jail. God, abeg o. I no know say dem dey adjourn case o. Dem adjourn case 2 years, my money finish. The man wey I sue, na him come dey carry me and my lawyer go court. He go buy food for us, give us transport. Hey, God, abeg o. Who send me o? Who I sue come carry me for back seat like pikin wey dem dey carry go daycare. I tell my lawyer, mo beg am, say I don dey shame. My lawyer say ma maintain my steeze and composure. Who no get money dey get composure? Beg am. My lawyer say it's too late to fail. Idiot. My lawyer go still enter court with wig. Dey say, "I put it to you, no put am again. No put am. Comot am o, we go die o. No put am o. No put am o, na die I dey o. Comot am o, comot am o. All the one wey put, see where I dey o. Comot am o." I no wan get problem with people wey get money again o. Now I dey find money. Money dey give. Bible say money is a defense. You know wetin be money? Money go just go dey fight for you. That's why they say nobody play with small pikin pass person wey come borrow money. Lack of money dey make person do like mumu. People wey come borrow money, as they enter the house, any pikin wey they see, they don carry am. Baby shark, doo-doo-doo, doo-doo-doo, baby shark. I love you. All right, Benin.